Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atas rahmat dan nikmat-Nya tipaq tiang pelungguh sami, si laki maupun si bini, kelemaq, kegaling, kebian, kemalem, tiang pelungguh sami tetep teicanin nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baik nikmat saq senggitaq atau saq ndeq senggitaq. Baik nikmat saq tedengah atau saq ndeq tedengah. Nikmat saq bau tedemaq atau ndeq tedemaq. Nikmat-nikmat nike selapuq adalah nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Haji Ahmad keniki ndeq naraq nikmat saq tedemaq. Ibu ni ndeq naraq ibu. Libur panjang. Harus naraq bapak nike. Ibu harus naraq. Oh, saya anda? Masya Allah. Oh, bapaknya. Kemos, jadi. Berarti tiang teapit isiq dua jomblo niki. Jomblo senior, Masya Allah. Harus naraq niki. Nggih. Selawat serta salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas seluruh keluarga dan para sahabatnya. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, sebenarnya jadwal tiang niki minggu yang lalu, nggih, minggu yang lalu, tetapi beberapa kendala acara yang bersamaan waktunya sehingga Allah Subhanahu wa Taala izinkan tiang bisa bertemu dengan pelungguh pada minggu niki. Tidak terasa, Bapak Ibu rahimakumullah, mangkin tiang pelungguh sami sudah dekat di Ramadan. Karing seminggu ndaq puase niki, nggih? Rebo mudin puase niki ape jelo Kemis? Hah? Oh, Ahad. Oh, berarti ye bejulu leq dasan geres jarin. Oh. Kene kejaja bejulu leq niki. Kene kaq bejuluan empat jelo leq dasan geres. Hadirin rahimakumullah, begitulah Allah Subhanahu wa Taala menciptakan waktu. Nggih. "Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha, dzalika taqdirul azizil alim." Allah menjadikan edar matahari niki sebagai penentu waktu tiang pelungguh sami. Ndeq naraq idap saq aran waktu. Araq idap waktu niki? Nggih. Side laeq saq bekace niki dedare, mangkin wah toaq deh. Beridap deh berubah langan dedare jok toaq? Berembe ruan idap deh? Oh, kurang. Saq kurang niki bekelor de kurang, nggih. Berindeng de kurang, inget de kurang. Sengaq saq kurang inget, kurang berindeng angkaq dengan manusie niki, nine atau mame, apalagi saq nine. Seren toaq, sere cerewet. Ye kembe, ye sengaq berkurang inget. Amun ite masih bajang-bajang, nah niki bapak masih bajang, niki endah Bapak Jahmat masih bajang. Waalaikumsalam. Ye, buat ndeq cerewet dengan kembe, ite masih inget, tuh adit semel ngerumun teo ni naran. Nggih. Nah, lamun dengan toaq, sere toaq kan ye kurang inget, jari sembarangan tan ngerumun. Hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Taala jelaskan dalam Al-Quran, "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladzina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Masya Allah, masih kuat hafalan deh. "Wal asri," demi waktu, sungguhnya seluruh manusia itu dalam keadaan merugi. Artinya, kalau kita tidak memperhatikan waktu, rugi ente. Lamun te ndeq perhatian waktu, karena setiap waktu niki sangat berharga. Bara unin dengan barat, dia masih SD baca lah, leq beruga, time is money unin. Napi kenen time is money? Waktu adalah uang. Sehingga ia pete kepeng. Nggih. Time is money. Mun ite time is given. Waktu adalah karunia. Nggih. Nah, waktu adalah karunia, time is blessing. Waktu adalah berkah. Jadi setiap saat kita mencari berkah. Bapak niki, masya Allah, niki ronde kedua. Beliau tadi di Ayahanda Guru tiang, Tuan Guru Haji Abdul Kahar. Nggih, leq nike mangkin ronde kedua. Ha, bareh ronde ketelu, ronde keempat. Ha, menah ronde kelima jaq. Leq bale taq, nggih. Silin ibu masih masa luah doang taoq, nggih. Nah, niki. Hadirin rahimakumullah, nikilah waktu. Karena waktulah yang menjadi penentu. Waktu nikilah yang menjadi hakim. Siapa hakim tiang pelungguh sami? Waktu. Allah yang menjelaskan demikian betapa waktu niki adalah hakim kita. Dia yang menentukan apa yang terisi dalam perjalanan waktu. Leq jam sekian sampai sekian, sekian sampai sekian, semuanya waktu. Nggih. Ha. Napi aran? Coba kalau kita lihat misalnya para ulama-ulama terdahulu. Imam Nawawi, nggih. Imam Nawawi niki beliau meninggal dunia pada usia 45 tahun. Tetapi karya tulisan-tulisan kitabnya niki segerobak beleq baraq dengan berumur 200 tahun. Kenapa? Karena setiap waktu beliau manfaatkan. Manfaatkan, luar biasa dimanfaatkan yang namanya waktu. Jadi, waktulah yang akan napi aran memberikan vonis terhadap tiang pelungguh sami, memberikan keputusan kepada tiang pelungguh sami. Allah jelaskan, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Kecuali orang beriman dan beramal saleh. Berarti iman saja tidak cukup untuk mengatur waktu. Ndeq cukup iman saja. Oh, cukup te beriman buat momot, baik kapung jengkut, misal, ndak cukup. Nggih. Ndak cukup dengan iman, tapi wa amilus shalihat, dan beramal saleh. Amal saleh atau ibadah niki araq dua macam, Bapak Ibu rahimakumullah. Araq dua macam. Saq pertama, ada amal saleh yang khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barantan sembahyang, nggih, zikir, baca Al-Quran, puasa, nggih, puasa wajib atau sunat, sembahyang wajib. Niki terkhusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin, para hadirin, ndeq naraq efek jok dengan di sekitar kita. Araq dengan lapah leq deket, buat sembahyang, baun besuh dengan leq lempeng nike? Araq dengan lapah leq deket, atau bedak leq deket nike. Buat sembahyang ite leq deket. Niki bapak niki. Nggih. Bau nengkah telang bedak dengan nike? Ndeqn bau. Waalaikumsalam, masya Allah. Allahumma shalli ala. Niki, niki, niki. Nggih. Sehingga ye kembe bun ndeq bau, karena ibadah itu adalah untuk Allah. Ibadah itu hubungannya dengan Allah. Nike. Ite puase leq deket dengan ndeq puase. Lapah dengan saq leq deket nike? Ndeq. Ite doang saq lapah, saq puase. Karena itu adalah ibadah saq hubungan tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi para hadirin rahimakumullah, ada ibadah yang terhubung dengan orang lain. Nggih. Ada ibadah yang terhubung dengan orang lain. Seperti apa ibadah yang terhubung dengan orang lain? Bersedekah, nggih. Roah, buat besilaq batur misal. Nggih, hadiah, berbeng hadiah misal, atau mengeluarkan zakat, atau tegotong royong, atau tebantu batur, batur yang nyinggaq kepeng tebeng, nggih. Mun naraq ya tebeng. Mun ndeq naraq beng sabar. Maraq nike. Jadi niki adalah ibadah yang terkait, terhubung dengan orang lain. Nah, niki. Hadirin rahimakumullah, setiap ibadah yang kepada Allah Subhanahu wa Taala niki berpesan adalah agar baik ibadah kita yang terkait dengan sesama. Ye kembe buat suruh sembahyang? Agar kita bisa mengendalikan diri. Ye kembe buat suruh puasa? Agar kita bisa berbagi. Ye kembe buat suruh berhaji? Agar kita bisa bersatu. Jadi manfaat seluruh ibadah kepada Allah adalah agar bagus hubungan kemanusiaan kita. Nggih. Mengukur salat seseorang itu khusyuk, mengukur salat seseorang itu bagus adalah kelihatan dari ibadahnya, hubungannya kepada orang lain. Khusyuk siq sembahyang, masya Allah, khusyuk sembahyang. Laguq tetep pelit. Ndeq nyambung niki. Bilang puase, puase sunat, bilang puase, bilang jelon puase sunat. Nah, enak nak bilang puase jelo Jumat, nah. Bilang jelon puase sunat. Senin puase, Kemis puase, deman tanggal 15 puase, tetep puase, laguq tetep bakhil. Ndeq nyambung. Nggih. Dengan sampin bideng kendingen sujud, laguq girang iur batur. Nggih. Mun ndaraq pegawean sengaje lalo jok gang boyaq dengan ngeraos, dengan tokol, beto naro dalam perkumpulan. Oh, ne wah kancen telu maut, nah tokol kancen empat jarin. Ape yaq teraos, padahal ndeq naraq maut. Yaq tebesuh ndeq. Aruan olet-olet bot lapah. Mben berat isiq dose, wah iur dengan, aib dengan, nggih. Jari dakaqan telu bejeletok. Bideng eleq kending siq kuat sujud, amun girang iur dengan, ada penyakit hati, nggih, girang suuzon jok dengan, girang dengki jok dengan, ndeq nyambung niki. Ndeq nyambung. Nggih. Oleh karena nike, amun temele buktian dengan niki ibadahnya bagus, sembahyangnya bagus di dalam pergaulan sehari-hari. Saq mule dengan pelit, lome jarin. Nah, barang nike. Nggih. Kemudian dengan saq ndeq girang nyapaq batur, ramah jarin. Barang niki. Ramah jarin. Dengan saq ndeq girang ngelayan batur, dateng reme ngelayan, barang niki. Dengan saq girang iur kelengian dengan, dakaqan tetu kelengian nike, ye tetu. Nggih. Laguq ndeq kanggo tiur, dakaqan ye tetu. Sehingga dengan saq tiur, dakaqan tetu lengi, silin masih. Nggih. Ye tetu kelet dengan niki, bu kelet dengan deku, ye silin masih. Padahal ye tetu kelet. Ye tetu butak dengan niki, bu deku ye kene. Eh, udin butak, nah, butak, nah. Silin, padahal ye tetu butak. Silin dakaqan tetu butak. Ye de kene gondrong masih ndeqn paut, ye de kene butak ndeqn solah. Nggih. Nah, niki. Jadi begitu. Niki seluruh ibadah. Makanya puasa besok niki, mbe langan te yaq ukur. Ye puase ente makbul atau ndeq, puase ente terima atau ndeq, ndeq jari ukuran napi kandoq te bebuke. Ndeq jari ukuran napi kandoq te nyaur. Ndeq jari ukuran siq kuat te betijuh leq julun dengan, betijuh 15 kali, nah. Nggih. Wah, siq jagaq din puase ni. Ukurannya besok setelah Ramadan. Setelah Ramadan. Ye ukuran. Amun de solah, sere solah, seberubah, ini temaapan batur, atau ite saq tao di tesalaq lalon tendeng maaf. Nah, berarti niki pertanda bahwa cahaya puasa, cahaya salat itu ada tertitip di dalam dirinya. Niki sedananya. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sungguhnya salat itu, napi aran? Sungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Niki. Jadi, Salat yang diterima adalah ukurannya dia engkah gaweq saq kurang-kurang salah. Semakin khusyuk salat, maka semakin nunduk dia dan semakin terbuka. Nggih. Semakin terbuka napi aran caren bermasyarakat. Oke. Dait ndeq tekanggo, Bapak Ibu rahimakumullah, ndeq naraq leq gubuk dengan berbuat lengi, but langsung salaqan. Dalam arti salaqan mencacinya, ndeq tekanggo. Ye wati ye rue siq kereng tebadaq memang iye. Laguq ndeqne mati. Macem nin tekenen ndeqne. Nah, iye wah ndait nanen. Nah, belum tentu kita tahu napi penyebabnya. Ndeq teman taoq. Araq paro leq gubuk dengan beseang, kemai angen saq seang seninen, oh, ndeq teman taoq napi penyebab, nggih? Napi jage penyebab ndeq taoq. Sang seninen jage ye beberaye, ndeq taoq. Sang seninen jage kurang, ndeq mati. Sang, nah, barang nike ndeq taoq masih. Atau mungkin semamen, nggih? Semamen jage seninen ndeq tahan, tebilin-bilin lonto, paran ndeq lalo mancing jok sekotong, laguq araq seninen leq sekotong. Nggih. Nah, lalo midang mungkin jok ndeq tetaoq. Nggih. Napi penyebab laguq ite saq dedengah kadang-kadang maran doang leq, nggih, paran te doang dengan napi-napi orang niki. Nah, niki tidak baik. Nggih, tidak baik. Amun tedengah dengan kurang salah pegawean, napi unin te dalem angen, "Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bih." Segala puji bagi Allah yang menyelamatkan saya dari cobaan yang menimpanya. Alhamdulillah, ndeq tite baraq ni, baraq iye, baraq nike. Nggih? Nah, niki napi aran harus kita kedepankan hal-hal saq baraq nike. Nikilah napi aran pesan dari ibadah. Ya, pesan daripada ibadah. Nah, puase Ramadan, karing semendaq yaq tepuase Ramadan. Masih diinget unin berniat puase, ibu-ibu? Masih, nggih? Masih diinget unin doa dengan bebuke? Masih, alhamdulillah. Jadi, puasa niki, nggih, ndeq napaq khusus syariat untuk umat Nabi Muhammad. Puasa niki, nggih, tidak khusus untuk Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad diutus, umat-umat terdahulu juga berpuasa. Allah yang jelaskan dalam Al-Quran, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian. Nah, niki. Amun puase zaman Nabi Nuh, niki bilang jelon puase. Ndeq naraq bebuke. Bilang jelon puase, bebuke sekebian. Laguq bilang jelon puase, ndeq naraq istirahat. Kawen barang niki, ndeq tekawe. Angkaq jarang dengan mele jari umat Nabi Nuh. Si berat. Nggih, berat. Kemudian amun puase Nabi Daud, sejelo puase, sejelo ndeq. Senin puase, Selase ndeq. Rebo puase, Kamis ndeq, dan seterusnya. Barang nike. Nggih. Kemudian napi aran puase Nabi Zakaria, nggih. Telu jelon puase laguq ndeq kanggo ngeraos. Ha. Baun tetahan yang ndeq ngeraos. Telu jelo. Dia ndeq ngeraos. Ndeq naraq maling, maling, ngene ndeq batal puase. Dalam jaq peken misal, anu, angkat terasi tie seperapat, batal puase. Tecopet, de misal, tolong copet, batal puase. Ndeq kuah, wani copet no, batal puase copet no endah. Nggih. Nah, niki. Jari umat Nabi Muhammad niki sebulan tepuase laguq selapuq kanggo. Nggih, lalo jok peken kanggo, ngeraos kanggo, napi-napi kanggo. Cara niki. Nike, selapuq kanggo di umat Nabi Muhammad. Saq ndeq kanggo adalah hal-hal yang sudah dibatasi oleh syariat. Makan, minum, atau memasukkan benda ke, barang ngerokok misal, nggih, pendet, batal puase. Berhubungan suami istri, batal masih puase. Nggih. Jadi semua niki araq sekediq telarang temun Nabi Muhammad niki. Sedikit yang dilarang. Nggih. Nah, niki adalah puase. Bahkan lolong kayuq pun puase, para hadirin. Lolong kayuq puase. Nggih, lolon jati, amun yaq mulai napi aran niki, ya mulai leq dalem nike, napi paran bidang nike. Nggih. Begalih leq dalem raraqan jati nike, daun puasen juluq. Lemaq araq wayen. Pade baraq ulet saq jari kupu-kupu kedian nike. Puasen juluq. Puase leq dalem puntiq niki puase. Oh, don. Mane ye pun jari kupu-kupu. Nah, niki. Nggih. Puase, oh, manuk masih puase. Oh, gereng perhatian manuk. Nggih. Manuk masih puase. Ngarem, momot. Nggih. Ha, mun araq dengan semamen kance seninen ngarem, oh, nyiken puase, wah, niki. Nah, niki. Jari, niki puase niki pada hakikatnya adalah menahan diri. Oke, menahan diri. Di dalam hadis sejelasan, "Idza jaa Ramadan, futihat abwabul jannah." Kalau Ramadan sudah datang, pintu surga dibuka. Ye lain suasana bulan puase. Lain nidap bulan puase. Sok tedengah edang bulan puase nike, nggih, sok te, kani seminggu sendeqman puase, obeq beridap. Beridap atau ndeq? Beridap. Pokokne puase janah. Lain, lain idap. Nggih. Ha, suasana niki berbeda gati. Idapen. Ha, contoh mangkin niki ke setelan de niki saq pasti nde beridap. Nggih, dakaq jaq kegaling baraq niki. Cobaq mangkin. Nike nanoq niki. Napi ne teparan? Nike iklan. Nah, cobaq dengah niki. Teparan. No. Nah. Barongkat puase apa ndeq? Beridap puase? Nah, coba dengar. Aneh. Ya, selama kami mengucapkan, RRI Mataram mengucapkan selamat menyantap sahur. Mudah-mudahan masyarakat di Lombok Barat, khususnya di Dasan Geres, dalam keadaan sehat walafiat dan ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nah. Jadi, taoq dunin dengan leq luah, dengan saq, dengan leq rorong niki napi? Makaq saq semenian nyaur dunin. Niki. Ndeq apa orang puase nggih? Tetun. No. Nah, nikilah baruq tedengah bar niki beridap. Nggih, sehingga selapuq masjid setel niki. Araq dengan setel kecimol. Araq. Ye wah niki, ye kadun leq RRI ye doang niki. Selapuq jari beridap, terngiang-ngiang. Bahkan mungkin dengan soal ninggal-ninggal niki, ade dalam subuh niki mungkin nanu nggih, inget nih nggih. Ha, kalau niki. Jadi itulah suasana puasa yang luar biasa. Luar biasa puasa niki. Jadi para hadirin rahimakumullah, justru taoq nikmat puasa nike, nggih, nikmat puasa nike adalah ketika kita lapar. Lapar dan haus, di sanalah nikmatnya puasa. Nggih. Kenapa? Karena di ketika tiang pelungguh sami terbiasa nikmat puasa, nikmat lapar, nikmat niki terasa sekali. Bareh mun tiang napi aran bebuka niki santer siq nikmat. Nggih. Biasa kadang-kadang girang telupaq leq jelo pertama, jelo kedua. Nggih, girang telupaq. Tiang tepesilaq piran lah, napi aran nyalat leq dasan cermen. Pesilaq nyalat leq dasan cermen, buka bedak, kegaling jam 2. Buniki entan lueq kance tokol, bok ende ngai eleq bulan puasa niki. Ende ngai leq pen bale. Lah, anu angkai ono segelas anget-anget ono kena tanu ah, kia lupaq masih. Eleq julun dengan lueq. Nggih. Nah, nikilah rezeki. Nggih. Ndeq kanggo sopi adiq telupaq masih. Nggih. Ah, begaling misal ni jam 12 misal bekelor niki. Eh, kan side puasa. Aku lupaq ni, onin. Nah, itulah napi aran nikmatnya puasa. Si nikmat aran puasa niki, masya Allah. Allah jadikan, angka mun kegaleng-galeng niki, mun tepuasa niki dengan jauq es batu, baraq ruan ponggo es krim ruan. Nggih. Araq dengan siq bedak niki inaq, siq bedak kan. Yaq nginem batal puasa, yaq ndeq puasa ndeq sembel, wah toaq. Berembentan belin es batu bon golam, bele belong. Es batu belin bon golam, ndeq siq batal. Pokok sampun belan unin, nggih. Nggih. Nah. Hadirin rahimakumullah, nikilah nikmat kita berpuasa. Makanya Nabi dalam hadis menjelaskan, "Law ya'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Seandainya umat ketaoq napi fadilah kelebihan bulan Ramadan, maka dia akan bercita-cita, berkeinginan seluruh satu tahun itu adalah bulan Ramadan. Kenapa? Di bulan Ramadan niki al-amal mudha'af. Amal perbuatan dilipat gandakan. Telipat gandaan. Amun tesembahyang di sendeqman Ramadan dengan setelah Ramadan berbeda pahala. Amun bersedekah di luar Ramadan dengan dalam Ramadan berbeda pahala. Nggih. Jadi segala sesuatu di bulan Ramadan niki adalah berlipat-lipat pahala. Tebaca Al-Quran beda pahala. Segala sesuatu di bulan Ramadan itu berlipat pahala. Bahkan dalam hadis riwayat Dailami dijelaskan, "Wa naumuhu tasbih." Tidurnya pun orang puasa niki tasbih. Tindoq niki tasbih. Dendeq soleh kelemaq sampai dengannya bebuka tindoq. Lah kan tasbih ne unin. Nggih. Ha, puasa tindoq aran nike nggih. Ha. Jadi niki itulah napi aran betapa Ramadan niki adalah hadiah untuk tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad. Ya kembe buq naraq Ramadan niki dan kenapa Ramadan niki napi aran niki ada Lailatul Qadar. Jadi ibarat Ramadan niki ibarat tebu. Nggih. Ibarat tebu harus sere tunggak, sere manis. Dendeq sere poto, sere telang manis. Oh, nyeken saq malam pertama tiaq terawih. Malam pertama, malam kedua ndak terawih. Ndeq naraq langan taq beresap. Ndeq langan taq beresap, ndeq naraq. Pul masjid. Saq batuk, saq dekah taek, saq setruk topong, saq ngeriq masih milu. Hei, selapun. Laguq enggaq nengkah naraq araq 10 kelem. Nggih. Engkah nike lain taun rame. Mall taun rame, Epicentrum taun rame, nggih. Bundaran taun rame. Kanggo laguq laun soq engkah terawih, nggih. Mule jaq dengan imam niki amun malam pertama, kedua lain nongkat. Waladdallin. Amin. Siq biur. Amun wah tanggal selae, waladdallin. Amin. Sekeq leq mudi tao. Bejaga lain, lainan. Nggih. Mbe-mben meno doang. Gayen makmum pade bareng gayen imam. Amun imam, nggih, becat entan bace Petihe, care laeq, amun terawih care laeq, laeq siq ngebut. Terawih care laeq, sampe entan besen santren-santren niki. Mbe saq paling ngebut, ye wah tan paling rame. Amun aluh-aluh, adeng-adeng entan imam jane ulih tebelin siq makmum. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Nun. Ndeqman lin wah. Waladdallin. Nun. Makmum siq pecah. Oleh-oleh dengan ndeq jok bale leq noleq tukang orah lain siq lelah. Amun imam alep, makmum alep masih ngamin. Waladhdallin. Amin. Nah, pasti. Nah, nike. Ndeq ngebut laloq masih terawih. Habar baruq nike, ngebut laloq ndeq, adeng laloq ndeq. Nah, semaiq maiq. Nah, nike separo orang ngebut laloq imam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kasihan saq toaq-toaq niki. Heh, ya. Nggih. Lelah dengan. Alep laloq masih kurang solah. Nggih. Angkaq perlu lamun terawih niki imam gentiq siq saq bajangan. Nggih. Bajangan. Lah, tetu araq masih. Separo ndeq mele tegentiq. Pang ie gigin wah telang telu masih mele ie. Nggih. Ben batuk-batukan sekali baca ayat, batuk enam kali. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tetep batuk. Piran dah selesai terawih. Nggih. Sekat jari, ndeq saq alep laloq. Ndeq saq ngebut laloq masih. Semaiq-maiq. Waladhdallin. Amin. Ini makmum. Ngagolan jaq imam, ngagolan masih makmum ngamin. Waladhdallin. Amin. Pasti ngagolan makmum. Yang den ini dengan imam ngagolan, Bu, makmum amin becat. Waladhdallin. Amin. Nuni tinjot imam. Nggih, den ini. Nah, niki, nggih. Jadi, kenikmatan di dalam salat tarawih luar biasa. Pahala ibu-ibu ya beda. Malam pertama, kedua, beleqan pahala dit malam pertama. Malam ketelu, beleqan pahala dit malam kedua. Dan seterusnya. Sampai dateng napi aran? Dateng Lailatul Qadar. Niki Nabi Musa, ibu-ibu, bedoa jok Allah. Napi unin doa Nabi Musa jok Allah? Ya Allah, saya menemukan di dalam Taurat ada satu kaum, ada satu umat. Satu umat itu masuk surga tanpa hisab. Umat siapa itu, ya Allah? Oh, itu umat Muhammad. Ya Allah, saya menemukan di Taurat ada satu kaum umurnya tidak terlalu panjang-panjang, tetapi pahalanya melebihi umat-umat terdahulu yang umurnya ratusan sampai ribuan tahun. Umat siapa itu? Ya Allah, umat Muhammad. Ya Allah, saya menemukan di dalam Taurat ada satu malam. Malam itu sekali orang ibadah sama dengan 1000 bulan. Itu untuk umat siapa, ya Allah? Allah jawab, itu untuk umat Muhammad. Lailatul Qadar. Napi basa Nabi Musa, "Ya Allah, mun baraq nike tunas, aden piaq tiang jari umat Muhammad." Siq melet Nabi Musa, mele melet baraq tiang pelungguh sami jari umat Nabi Muhammad. Nah, nikilah. Nggih. Siq melet. Apalagi searang Lailatul Qadar, masya Allah. Ndeq mesti Lailatul Qadar niki, bapak-bapak, nggih, ya naraq tande ndaq. Kan iye unin cerite laeq amun Lailatul Qadar unin aiq beku. Amun Lailatul Qadar laeq unin lolong kayuq rebaq sujud. Menah ne leq timuq sampai bat unin. Nggih, ndak mesti begitu. Ada orang-orang yang diperlihatkan ada, tapi yang terpenting pada malam-malam Lailatul Qadar, nggih. Nah, leq tanggal 21 dan seterusnya sampai tanggal 30, kita persiapkan diri. Kita persiapkan diri untuk beribadah. Memang araq siq tandoqn masih. Biase nomor sebut leq kitab, amun yaq bareh ke malam Lailatul Qadar, ye galang, ndeq naraq urep. Galang, buq angin endah ye. Nah, sejuk, idap angin. Ndeq naraq manok belage, ndeq naraq basong besiaq, ndeq. Nah, niki, nggih. Itu biasanya akan turun, persiapan akan turun malaikat nanti malam di malam Lailatul Qadar. Jadi yang penting kita ibadah di malam niki, mun bau dendeq tidem. Nggih, di malam niki. Nggih. Dia tidak zikir doang. Andin baca Quran atau zikir. Oh, tiang nine kan ndeq kanggo jok masjid, leq bale. Lepas sejadah leq bale buat tokol zikir. Baq niki. Nggih. Ha, niki. Jadi sambil baca Quran, sambil tenapi, nggih. Dene bare cerita niki ya baca Quran sambil boya sinetron. Bun badaq anak kan. Anu, bare badaq kamun mulai sinetron no ni. Aku baca Quran julu ni. Ya baca Quran maksud ya nanti piran nak mulai sinetron. Si demen lalu si sinetron Indian no, nggih. Bun baca Quran inaq. Ya baq surah anak kan bebadaq bare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inaq mulain, oh, sadaqallahul azim. Ndeqman bebaca. Langsung sadaqallah. Nah, nggih. Jadi niki, napi aran niki malam Lailatul Qadar. Jadi ndak mesti enti engat napi misal menar cahaya. Ah, ndak mesti. Ada orang yang diperlihatkan, ada juga yang tidak diperlihatkan. Yang terpenting malam itu kita dalam keadaan ibadah. Nah, niki dalam keadaan ibadah. Kanggo tebarengan si semamen tebalem no, bagus kanggo. Nggih, engkah niki buat temandi, malik tokol, zikir, ibadah. Baq niki. Nggih, boleh niki. Nah, niki bagus. Niki araq laeq niki, nggih. Araq dengan niki paran neq Lailatul Qadar. Jam 3 ngase ya nuduq bun bukaq keran. Kan PDAM niki keran. Kedup pam. Demen bukaq niki tinjot. Ni aran Lailatul Qadar. Bun dodoq semamen, dodoq anaken. Nggih, si seninen saya uduq niki. Udin, bedoe Udin Lailatul Qadar ni. Ya beku aiq ni Udin. Nggih. Beku aiq ni Udin. Bun tebadaq si Udin. Eh, ndeqman bayah PDAM tiang. Ya, mun tesetop aiq. Den taoq den sekering meteran tecabut. Para Lailatul Qadar. Nah, hadirin rahimakumullah, nikilah Ramadan, di mana Ramadan niki adalah hadiah untuk tiang pelungguh sami. Laguq rahasia, mohon maaf, rahasia Lailatul Qadar niki, nggih, ada rahasianya Lailatul Qadar. Rahasia Lailatul Qadar adalah betul-betul orang itu dia harus bersih. Bersih dalam arti ya, mun araq salaq teleq dengan, tendeng maaf. Mun araq salaq teleq inaq amaq, tendeng maaf. Amun araq salaq teleq senine, tendeng maaf. Atau semame araq salaq leq senine, araq salaq semame, tendeng maaf. Araq tau teputus silaturahim, telalu sambung, insya Allah. Kalau niki sudah kita lakukan, pasti kita akan bertemu dengan Lailatul Qadar. Kebanyakan si lueq dengan saq dait tiang becerite langan laeq, saq bedait dengan kisah-kisah. Kisah-kisah orang-orang saleh, nggih, tecerita berembe entan tadi bedait dengan Lailatul Qadar, paling banyak adalah karena bakti pada orang tua. Paling banyak niki. Sehingga ia bakti leq dengan toaq. Nah, mangkin amun araq wan napi aran besiaq kance dengan toaq, telu endeng maaf. Sehingga napi aran, sehingga kita bisa merasakan hadirnya. Karena ribuan malaikat niki turun. Malaikat Jibril doang keletek langan masyrik sampai maghrib. Keletekan doang niki. Ndeqman saq lainan. Ndeqman barang niki. Ndeqman malaikat saq lain-lain. Tapi begitulah cahaya. Tidak bisa kita lihat. Anden tiaq tepenggitaan para hadirin hakikatnya nyeken turun malaikat Lailatul Qadar niki sang 1000 kali menah jelo niki para hadirin. Sehingga jelo niki kocet malaikat Jibril melebih kebeli. Ndeqman malaikat Mikail, Israil, selapuq malaikat niki turun. Nggih. Semua malaikat-malaikat tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Niki. Barang niki. Jadi sang ribuan kali niki menah. Nggih. keningo leq Gunung Sasak sing gitaq siq menah. Barang niki aye. Nggih. Nah, nikilah ruan kelebihan Allah. Sehingga banyak orang tidak diperlihatkan karena laun jogang, laun namun ditahan, nggih. Niki siq menah berembe jaga. Begitu. Bahkan bumi ini ikut bercahaya pada malam Lailatul Qadar. Niki. Bu napi yaq tetunas? Siti Aisyah bertanya ke Nabi, "Ya Rasulullah, mungkin Lailatul Qadar napi yaq tunas?" Ne baca doa. "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Fa'fu anni ya karim." Ya Allah, Engkau Maha Pengampun, Maha Pemaaf, ampuni saya. Niki tebaca, nggih. Kanggon tendeng saq lain, kanggon. Nggih. Araq dengan niki, enggak ya unin, amun kabedait kance Lailatul Qadar, jaq yaq kendeng sugih doang. Sugih doang yaq kendeng. Aden begeledak kepeng, aden lueq bangkat kebon, ko ye. Tetu bedait kance Lailatul Qadar. Bu siq gupuh bedoe Lailatul Qadar niki berembe jaga pengengat. Eh, nenek aja di kebutih, di kebutih. Yang kena sugih bebutih ni. Boleh mak lemaq. Eh, si lueq butih lepang, lele nain, lele benting, sele awak kan. Salah unin. Yang kena sugih bebutih unin. Nggih. Ah, ya, bote. Tesuruh bedoe untuk keselamatan dunia akhirat, keberkahan, tunas rezeki, tunas apa dak niki? Nggih. Nah, jadi niki napi aran hal-hal sabar niki Lailatul Qadar, setiap orang tidak mesti harus melihat hakikatnya, tapi setiap orang harus dalam keadaan ibadah. Siap puasa ibu-ibu? Siap puasa bapak-bapak? Tiang ingetan, mungkin araq sama si bede qada-qada puasa taun saq julu, nyerepek, napi aran genti. Mungkin araq saq haid taun saq julu ndeqman genti. Laguq ruan kelas saq niki, niki jawah sat doang. Wah, niki ruan. Nggih. Ndeq apa kena tais tiang gero. Wah, niki jane. Masih ada haid side? Engkah ada. Kono. Menin tan engkah onen deh. Alhamdulillah. Mun haid engkah, mun nifas masih. Alhamdulillah. Yang penting sehat walafiat. Karena kalau kita berpuasa itu sehat. Nggih. Sumu tasihhu, berpuasalah maka kalian sehat. Sehingga dengan namanya operasi suruh mejan dulu. Nggih, mejan artin, dia tidak makan, tidak minum. Nah, setelah operasi baru dia nanti makan. Nah, niki karena sehat. Nggih. Karena puasa itu menyehatkan. Hadirin rahimakumullah, tiang mangkin niki sudah 1 jam kita ngaji. Mudah-mudahan tebedoe tiang pelungguh sami tican ini masih sehatul afiat, umur yang panjang, rezeki yang paling peruah, kemudahan segala urusan, sampaikan segala hajat. Yang terpenting juga, ndak lupa ziarah kubur. Oke, ndak lupa ziarah kubur. Jok inaq amat, papuq baloq, anak kadang jari mungkin, nggih, ziarah kubur. Kita juga mendoakan mereka, mendoakan mereka yang sudah meninggal dunia, baik di tempat ini ataupun mereka yang sudah meninggal dunia. Di dalam Al-Quran, kubur, kata kubur atau kubur itu disebut sampai enam kali dalam Al-Quran. Sehingga kita juga harus ingat bagaimana kehidupan-kehidupan orang-orang yang berada di alam kubur. Para hadirin rahimakumullah. Jadi, Ramadan kita sambut senang gembira, riang gembira. Sebelum Ramadan saling endeng maaf. Nggih. Tembe tato pegat silaturahim, sambung tali silaturahim niki supaya kita bisa merasakan nikmat hadirnya Ramadan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Mohon maaf ala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tanya jawab? Ada tanya jawab. Ini satu. Tadi doa kalau kita lihat orang dapat musibah itu supaya jangan sama kita tuh. Alhamdulillahilladzi, lanjutannya. Ah, nggih. Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi. Mimma btalaka bihi. Mangkin ketulisan dengkah niki nggih. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان في خير وعافية وصحة وتمام السلامة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرتها وقضيتها. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وسهل أمورنا وبارك لنا فيما أعطيتنا وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.